Thaij video tso. Come on, honey. Los. Hnub no na. Ua los wb ci ci rau los ci rau noj xwb, hnub no kuj zoo siab tias Phooj Nyiaj thiab Nyiaj Laus nkawd ho tuaj txog wb vaj tsev lawm, wb kuj zoo siab tias wb tsis muaj tsi tiag tiag lo lus zoo mas yuav tsuav yeej nyob no wb mam li ua rau ib sim yeej maj zog yeej mus tsev lawm no ces thaij rau nws saib no ces Phooj Nyiaj thiab Nyiaj Laus nkawd yeej pab pab wb thiab niam los yeej pab thiab txiv Kub thiab niam ntxawm thank you na. Hmo no wb tsis muaj tsi, wb npaj npaj no los wb yeej npaj npaj tau ntev los wb tsis muaj los ua neej tsaug ces hmo no wb khwv khwv los wb nyias muaj nyias sij hawm yuav tsis ncaj ces wb kuj ci tau ib tug muam, wb hais tias hnub no yog wb tus muam yeej tuaj txog lawm, ib sim no hais ib tuaj txog no lawm, ces wb ci tau tus muam no ces tus muam no ces hnub no wb zoo siab tias wb cob riam rau Phooj Nyiaj na. Wb cob rau Phooj Nyiaj, Phooj Nyiaj tus peb noj, Phooj Nyiaj tus na, ok. Neb thiab txiv Kub thiab niam ntxawm na, neb thank you na. Neb lo lus siab ces yog Phooj Nyiaj nkawd yeej pab txhua tsav lawm ces wb tsis muaj tsi ua tsaug tab sis mas ua los ua rau lus noj ces zaum no yog ua rau, yog tias ua nws kuv tawm kuv siab los tias siab. Koj txhua yam peb nrog noj. Tseg no peb yuav tseg pua txhiab rau koj noj. Ho zaum no tsis yog zaum kawg na, zaum no yog npaj rau hlob tab sis mas hlob los txiv los thiab hlob tsis tau los, hlob yeej paub tias wb yeej hais tias hlob yeej txaus siab, hlob yeej tsis xav li ntawd tias hlob yeej tsis xav tsis. Ok, ces koj txhob peb noj los peb los. Ok, yog tias koj yog tus paub ces koj Kuv txhob tsi, kuv tso rau koj txhoov, rau koj txhoov koj ne. Koj txhoov kuv yuav thaij ntawm duab, koj txhoov koj thaij rau yog laus. Kuv tsis kuv txhoov. Ok, ces ob leeg txhoov. Txhoov yus xwb mas, yus xwb mas. Yog koj ntev, kuv tsis paub txhoov ces txhoov li cas los ntawm koj txhoov los. Txhoov li puas txhoov, txhoov no xwb. Tsis muaj pes cas li. Koj txhoov nej koj ntxhais ho twb yog laus koj txhoov mas tso rau leej twg. Hlais lub taub hau kom ib tso koj hlais no los rau. Ntshe That's it. You guys do so much for me, you know, I can appreciate it. I wish Lucy were here, but I know, I wish he was here too. Maj zoo ces ib nrog peb koom saib tab sis mas puas los nrog peb noj koom yav tom ntej. Ib xwb, tsis mas neb tej pab pab Phooj Nyiaj na, lub no txiv neej ob tug ci tus npua no rau Phooj Nyiaj na. Ntej Phooj Nyiaj yuav rov qab mus tsev. No Lisa thiab Shine lawm, Maiv lawv nyob puag pem no. Npaj los cam, npaj los cam no.